Dèni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 9 tut 1 ciq kèní 8 ciq høq tashàì nø vdèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Hí wurshì vsvng dvbā nò we. Wekvt Yesu nø gùngshí tiqgø̀m taq zv́ngshì dá ngí kupà svng léshì nø ang vdè mvrìng svng tuq ráì. Ku hí wur vzø̀m shì vsvng tiq gǿ chà taq vyā lò nø Yesu yv́ng svng angmaqí baqaq nà. Angmaq kv́mnøt svng Yesuí yv̀ng bǿà kvt hí wurshì pè svng ngàcèá shaqshaq wa èvl nà mvrà chutnang bǿngà a lòe. Weyv́ng dvrá svrarì tiqmaq nø angmaq nøt taq yapè nø shǿn màdu we kà shø̀ne wa dvda mòe. Angmaqí wedø dvda mò we svng Yesuí sháò rvt namaq nøt taq pàwá mvgvm we dèdvmnønge. Nà mvrà chutnang bǿngà èa lò kà nvng èkungshì nø èdivm èa lò kà yakà ní kakà té shǿn yùl ma. Iwe vsvng angcè pè ngà nø rvgaq tø̀mø mvrà chutnalv́m vmíng vkv́ng vl we namaq svng shá dvzv́rlv́m íe a lò nø angmaqí hí wurshì pè svng èkungshì nà pvlu èbaqshì nø nà chø̀m svng èlo a lòe. Wekvt wepè cøtkungshì nø ang chø̀m svng loá mì. Vsvng luksuk rìí welòng yv̀ng bǿà kvt dvdvm vtiqá mì nø vsvng kaq yadv́ngte ring we vmíng vkv́ng zi pè gvray kaq shvri ngòe. Gvray mòngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchvng gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzø̀l we ìshøt ìgv̀n laq tuq daq.